Hih pulpit tunga nong muh ciang bek uh pen khamitna hi lo hi. Hotel khawnga numei tawh giak khawmin a yang a numei mah tawh gupna thu gena vakvak tam mahmah hi. Pasian thu deih khopa hong gen theih manunah aw khami si e i cih om thei e. Pulpit tung pana thu hong gen tak cianga khami a kituat pah hi. Khami pen na hi khol lo mai thei. A sung tawngah bang deih-a thu hong gen hiam? Pasian in Kha Siangtho letsong a piak pen ama metnang khawngah hong gen om veve ahi ve. Tua kikal khat i tel kei leh en bel pulpit tung pana thu hong gen theih khawng ciang bek a mu hi inah, a yang tung lama mupa inah bangcin a mu hiam cih kikal maw? Pasian min tawh a kihih khenkhat khatvei i muh bek inah thu khen pahpah kei ni. Khatveivei Farisai tenah a hoih mahmah khenkhial zel ahih maninah Tuiphum pawlpi makaite aw, kei zong a makai ka hih maninah Farisaite i bat loh ding thupi mahmah hi ka ci. A history dana bel Tuiphum pawlpi in khanlawhna na kinangnang ahi ve. A yang tawlkhat zawh cianga Pasian in Tuiphum pawlpi phum lo e, phum e, nawkto gawp ahih cianga cihnopna ah khanlawhna pen Tuiphum pawlpi sungah zong kamtuam pauna e, healing e, hong lut ziahziah lel ahih maninah a denomination line pen mihing in kibawlin Kha Siangtho in na bawl ngei lo hi maw? En bel pawl denomination i cih pen gamgi na kikhung pahpah inah tua gamgi khun pen Kha Siangtho in na en lo hi, a mi bek en hi. Tua hangah tua spirituality i cih pen khami hihna taktak i cih pen nang le Pasian kalah na zi hong tel pen dinginah amah khami mah hi hong cih theih kei le bel hih pulpit tunga nong muh ciang bek uh pen khamitna hi lo hi a ci nuam kei ve. Kei gift hong zang hi inah gift pen ka khamitna in hong huh lua. A yang gift leuleu pen hong kipia ahih maninah khami het lopi ah zong tua kikal pen i telsiam ding kisam maw? Spirituality khami hihna pen le spiritual gift exercise na tawh kisai kikal khat. Gift pen kong exercise ciang kei teaching siam bang ka hih leh tua Pasian i Kha in hong letsong hong zang hi nga, a yang tua pen ka khamitna hi lo hi cih i tel ding deih kei ve. Ka khamitna taktak pen kei guaka ka om ciang sum le pai ka muh nading a baih nono a kilem mahmah hong om ciang khamitna taktak hong piang ei ve tuate kikalah. Holy Spirit Kha Siangtho tawh kisai, Kha Siangtho tawh kisai peuhpeuh a kibalance ding a hak mahmah hi. Kicih ciang a kibuk kim ding a hak mahmah hi. I hilh peuhpeuh ciang upna i cih pen a factual, a taktak Pasian inah a gen tua upna hi a, kitelna i cih pen tua i up tak cianga bang hiam khat a feeling ah hong pai pen maw? I up mana i lung hong nuam zaw maw? I up mana cih khat hong pai pen tua kitelna cih ah i gengen khat om inah, a yang tua i lim gen lua in tua upna kineu seh kha tawh kibang gige. Lai Siangtho in bel tua upna lim gen mahmah in tua zawh cianga tua i gen nop a feeling, ei kap thei, nui thei, nuam thei, dah thei i hihna tak tua kikalah ka up maninah bang telna nei ka hiam cih kikal tua khat hong piang ding hi. Tua pen over emphasize thei inah ci mai leng tua nak gen luat mana a upna lam en nawn lo i hih khak ding zong lauhuai. Tua tawh kisai a thupi zaw pen bang hiam cih leh upna hi zaw hi ve. A yanginah tua na up maninah bang hiam khat kitelna khat ka uptak manin, ka lawn khak manin, ka nek khak manin, ka sik ngam manin cih khat tua a reaction hong om teitei. Tua a reaction pen kitelna ah kigenin tua kitelna pen i kideihsak luat man hi, i kidot tangtang cih pen zong i kideihsak man hi in upna nial i hih luat loh hanginah i kideihsak luat mana tua emphasis ci ding hiam tua lim gen hi hang cih kei ngaihsutna khat. North East India ah mission conference om inah kei zong paper present dinga lunghihmawhna na neihte pawlpi tawh kisai hong gen lecin cinah tua laka khat le nih ka gen khat hong gen pak leng gupna thu i gen peuhpeuh cianga Honpa le Topa in na sang hiam cih kammal kizang ahi ve maw? Honpa le Topa in na sang hiam kici inah tua na sang hiam cih pen thu hong nget tak cianga Topa aw, nang pen ka Honpa le Topa in kong sang hi a cih theih ciang ei a ngaite mah zong i lungkim sese hi ve aw. Tua hoih lo cihna hi lo ahi. Ahi hangin a tua pen ganan tuat banga, mathematics tuat banga formula a kizang lo ta ahih maninah Topa nang ka Honpa hi teh a cih ziau maw, aw nang kei tanga si zen maw a cih zong picing khin hi cih tua evangelical tenah i ngaihsut thak hoihsak hi. Tua lo a en Honpa le Topa cih a kam tektek tawh a pulak ding cih tua lungsim tawh tua hong pulak kei leh a cing lo ding khat a ngaihsun lua in ah, hong pulak thei peuhpeuh lah a cing ding lua i ngaihsut zong khial leuleu ahi ve. A nuntakna kikhek lopi a pulak thei tam lua ta i man maw. Tua hanga Mangpau kawm leng a formula a i zat luat pen hoihsa lo kai ka cihna hi ve. Formula i cih ciangin ah tua na pulak thei hiam cin, pulak thei aw, tua hi leh man ta hang ei cih pen mansa lo kai ve. Kei muhna bangah maw, amau nuntakna mah dena i gen a gah pen hong picing nai lo ding hi. Ahi hang a gah om pah a i tel pen ka lung hong nuam ta, ka mawh maisak hi cih kitelna khat nei ing cihte pawl ahi ve. Tuate, tua ciang bek a om kei le bel maw, pulak thei in a piangthak ci, a pulak thei lo teng piangthak lo la dana i koih pahpah leh tua siksan luat sangin ah, Topa aw, na gam na tun ciang kei hong mangngilh ken a cih leh Paradis ah om ni teh a cih pen maw. Tua bek hi lo a, Luka lian 7na sunga a paktat numeinu in a khe khitui tawh a nulsak tak ciang kam khat zong pulak lo ahi. Ahi hang Topa in amah mawhna kimaisak khin hi ci leh leh, ka mawhna hong maisak in zong ci kei e. Gumpa Topa in kong sang zong ci kei e. Hih kikal tawm khat upna in ah na a sepna le tua ciang upna tawh kisai ah zong ei a kitelna hong om ding ahih dan tua zong i lungsim ah. Tua ciangin ah spirituality i cih leh spiritual gift pen a omkhawm ahih hang tawm khat i tel dinga deihhuai mahmah hi. Spirituality khami hihna pen le spiritual gift exercise na tawh kisai kikal khat. Gift pen kong exercise ciang kei teaching siam bang ka hih leh tua Pasian i kha in hong letsong hong zang hi nga, ahi hang tua pen ka khamitna hi lo hi cih i tel ding deih kei ve. Ka khamitna taktak pen kei guaka ka om ciang, ka zi tawh omkhawm lo a kei guaka ka om ciang ahi zong, sum le pai ka muh nading a baih nono a kilem mahmah hong om ciang khamitna taktak hong piang ei ve tuate kikalah. Tua hi kei leh ko kiang bangah India gambup a dinga a kizahtak mahmah Pasian nasem Sri Lanka a crusade bawl in ah tua zana mi 6000 tang khawng in ah Jesu gumpa Topa sang ei ve. Vanleng ah hong lengto in Chennai ah hotel ah a luppih zel nu pen in na muak in, a zi in zong muang lah ta ahih ciangah a zi in zong a muak dingah pai in, ahi hang numei dang amah sangah pai masa zaw mu in ah, aman a zi in muak pah lo ei. Tua numeinu tawh hotel zuan in a zi in zong innkuanpih teng tawh tua hotel pana man ahi ve. Kong gen nop, hih gama zong TV Billy Graham kici pate khawng ahi zong, Pasian in ah hong piak, Kha Siangtho in hong piak i zat laitakin ah i khamitna tawh a kibat hang, tua spirituality i cih khamitna pen in tua letsong pen nak huh mahmah hi ka zat ciang. Ahi hangin ah tua Kha Siangtho letsong lian pen i zatna le tua ciangin tua khamitna i cih kikal tawmcik khat a kilomkhawm khat ahi hang i tel kei leh khat veivei mi pulpit tung pana thu hong gen tak ciangah khami a kituat pah ei. Khami pen na hi khol lo mai thei. A sungtawngah bang deih a thu hong gen hiam? Pasian in Kha Siangtho letsong a piak pen ama metnang khawngah hong gen om veve ahi ve. Tua kikal khat i tel kei leh en bel tua pulpit tung pana thu hong gen theih khawng ciang bek a mu hi in ah, ahi hang tung lama mupa in ah bangcin a mu hiam cih kikal maw. Tua hangah tua spirituality i cih pen, khami hihna taktak i cih pen nang le Pasian kalah na zi hong tel pen dingin ah amah khami mah hi hong cih theih kei le bel, hih pulpit tunga nong muh ciang bek uh pen khamitna hi lo hi a ci nuam kei ve ken. Kei gift hong zang hi in ah, gift pen ka khamitna in hong huh lua. Ahi hang gift leuleu pen hong kipia ahih manin ah khami het lopi ah zong hotel khawnga numei tawh giak khawm in, ahi hang a numei mah tawh gupna thu gen a vakvak tam mahmah hi ve. Tua kikal pen i telsiam ding kisam maw. Tua hanga khat veivei Pasian thu deih khopa hong gen theih man un ah, aw khami si e i cih om thei e. Khami i cihna taktak pen leitung a manah tua a khamitna zong bang a zat sawm hiam cih kikal a om ahi ve. Kei kumpi gam khawng lam nading beka sum le pai ka muh nading ciang bek khawnga kha letsong ka zat le bel khamitna hi lo ei ve. Pasian gam lam nadinga ka zat le bel khamitna hong hi ei. Tua kikal khawng zong kinaih mahmah napi, ahi hanga tawm i gen ciang hong hih taktak ciang kitel thei in, ahi hang kitel pah lo thei ahih manin ah tua tawm khat kei bangin ah ka pawlpi uh ci-in ah Chin Baptist Association ah om lai hi in ah kei, pawlkhat ten ah no tu tantan Chin Baptist ah na om lai maw ci-in ah, ko pen 62 a kipan hi in ah, tua lai-in ah Chin Baptist cih pen ka ngaih mahmah uh a kiphuak hi in ah, tua hanga lai-a i huih nun khawng in ah hong zap lo ahih manin ah Chin Baptist mah na om lai hi ung cih nong tel pah ding uh deih. Pawlpite in ah bang hong ci uh hiam cih leh khatvei kei US om hong phone e, Siapa aw, i pawlpi a khanlawhna kici khat hong tung in ah, nong pai mengmeng kei leh ahi mahmah nawn lo hi. Lamka sung khawnga UPC kicite khawng, tuate bang pen bangmah kimu nawn lo hi. Bang khawng a kahto kei ta hi ci e maw. Ken bel tomdawn mahmah in hong pai tham ning ei. Khanlawhna hong pia in Topa aw i cih pen ei deih bang, khanlawhna i cih pen en i deih om ahi ve. Ei uk theih a thumang mahmah, sum le pai zong a thawh ciang hi ding maw. A kamtuam pau zong zang khol kei leh, pukna khawng zong om khol kei leh ki-ut pianpian e maw. An zong tantan kul khol lo bang hi leh, mek ziau a hong piang, khak ziau a khawl thei hi leh ki-ut pianpian ahi ve. Ken amau kiangah bang ci ka hiam cih leh, Jesu min tawh banga kah ahih photphot le sang ni. Ni thum an tang uh ahi ve maw. Tua pan a hong piang hi. An a tan uh pen Jesu min tawh tang ahih leh na sang photphot un, na buai nai kei un, na buai het kei un ci kei ve. A hang bel en eima nop i sak ciang om ahi ve. Kha Siangtho zong na nong sep ding leh hih ciangah hong sem inla, hih pualamah hong sem ken cih kinei mawk ahi ve. Kei nopsak ciangah hong sem dingah kha kei uk thei lo ahi ve. Topa hong sem in, nuam na sak le na sak bangin hong sem in, nong puksak nop le kei hong puksak in ci-a i kiphal ding hoihsa kei ve. Tua hi kei leh, ei, uk nop ciangin Topa na hong sem o, nong sep le zong maw, ko doctrine danin nong sem o, hih lai hihte pawl hi ei ko a, cih dana Kha Siangtho tawh i cih khak ding tua zong tawm khat, ei, Tuiphum pawlpi pan hong pai ka hih maninah, Tuiphum pawlpi sung bangah a kipatau baih mahmah hin Tuiphum pawlpite. Pulpit lam pana khat bangin bang hiam khat telmen loh khat nawhsa hong cih phei leh tua zong man mah ding hiam aw ci-a upate bangin a tal bang a dom pahpah hi na. Tua ahih man ken amau kiangah bang ci ka hiam cih leh, Pasian min tawh a kihih khenkhat, khatvei i muh bekinah thu khen pahpah kei ni. Khatveivei Farisai tenah a hoih mahmah khenkhial zel ahih maninah, Tuiphum pawlpi makaite aw, kei zong a makai ka hih maninah Farisaite i bat loh ding thupi mahmah hi ka ci. Sia Khai inah a PhD gelh a zawh ding kuana kam khat hong gen pen, kha khanlawhna, Khamtung gama kha khanlawhna hong gelh toto inah, a zawh ding kuan cianga khanlawhna pen Tuiphum pawlpi sungah nak lian lua ta ahih cianga, a history dana bel Tuiphum pawlpi in khanlawhna na kinangnang ahi ve. Ahi hang tawlkhat zawh cianga Pasian in Tuiphum pawlpi phum lo e, phum e, nawkto gawp ahih cianga, a conclusion lamah aman zong ka laisai a bula ka gelh teng pen tun ka dawn kik kul ve ci e maw. Cihnopna ah khanlawhna pen Tuiphum pawlpi sungah zong kamtuam pauna e, healing e, hong lut ziahziah lel ahih maninah, tua pen mah keimah mah in zong ka dawn kik kul inteh a ci e. Ken bel dena i gen a denomination line pen mihing in kibawlin Kha Siangtho in na bawl ngei lo hi maw. En bel pawl denomination i cih pen gamgi na kikhung pahpah inah, tua gamgi khun pen Kha Siangtho in na en lo hi, a mi bek en hi. Tua hanginah tua tuninah tawm khat thapiak nopna hi.